Helo, Mary Simmonds yw'n enw i. Dwi'n byw yng Nghymru, yn ne Cymru, yn ymyl lle o'r enw Lantrisant. Dwi wedi bod yn yr ariannu'n nifer y weithiau. Tro cyntaf 1 mlynedd ar 20 yn ôl, pan fues i yno yn gweithio ac yn cynhyrchu'r rhaglen Nadolig y Paeth ac yn dilyn hynny y gyfres Patagonia. Ges i fy swyno gan y wladfa a'i phobl, yr hael yno, yr asados hyfryd hefyd, a'r gwmnïaeth yn arbennig. Hoffwn i ddanfon cyfarchiod at Edith a Luned ac Hector a Rebecca a Siôn a Catrin a nifer o bobl eraill. Mae'r rhestr yn faith. Roedd yn bleser i nabod chi gyd a gobeithio fydd yn bosib i mi ddod draw rhywbryd eto yn fuan. Yn y cyfamser, hoffwn dymuno Nadolig llawen i chi a blwyddyn newydd dda. Blwyddyn newydd gwell i ni gyd ar ôl y flwyddyn yma sydd wedi bod mor anodd. Hwyl fawr.